Dad. Wow, lamp. Saan tong bed? Dad. Saan yung bed? Saan nakalagay yung bed? Wow. Ate. Opo. Ate. Picture natin. Oh, saan yung bed? Saan yung bed lalagay? Wow, you're so good. Itong ano? Ano to? Dad. Rabbit. Saan yung rabbit? Wow! You're so good. Kabisado mo na yan? Bek. Ha. Itong... Ito. Zipper. Saan nakalagay yung zipper? Saan nakalagay yung zipper? Dad. Oh, lagay mo. Ito, lagay mo to zipper. Wow! Na-memorize mo na yan? Papa. Ang galing naman. Saan yan? Diyan ba yung X? X. Wow, you're so good. Saan tong M? M. M. Dad. Lagay. Sige, lagay mo lang dyan. Itong T. Opo, T. Dun. Ayun. Ito. Sige, lagay mo lahat. Itong, ano to? Ano to? Apple. Apple. Saan nakalagay yung apple? To. Diyan pa yan. Ate. Opo, nakikita ko. Very good, baby. Apple. Opo, ito na to. Kite. A. Kite. Kite? That. Na. Opo. Anis. Panis. Diyan ba yan? Nam na. Ay, lagay mo dun. Papakita natin kay nanay. Hello, nanay. Say hello, nanay. Nanay. Hello, nanay. O, bili. O. Saan nakalagay yung kite? Ito. Wow, you're so good. Ito ba? Ano to? What's this? What's this, baby? Jam. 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 Wow. Ano pa? Tingnan natin, ano to? Ito. Ano yan nilalagay mo? Ano yan? Grapes? Wow. Ito. Itong rain para sa rain, no? Umbrella. Opo, nanay. Ito. Ano to? Ano yan? Ayusin mo. Wala, sige, ikuti-kutin mo. Yun, very good. O, lalagay mo lahat, papatante kay nanay. Nanay. Nest? Ano yan? Duck. Nest ng duck. Hindi yan duck. Bird yan. Pati What? bird. Nam na. O, papakita natin kay nanay. O, ito, ano to? Ano to? Hat. Hat. Ito. Ano to? S is for sun. Sun. Ito. Fox. Duck. Fox. Ito. Orange. Ito, ano to? Egg. Eggs. Egg. Ito. Wow, ano yan? Cat. Cat ba yan? Car. Car pala yun. Car. Ano yan? Ito, ano to? Egg. Egg. Put mo yung egg. Oh. Ano pa? Ayan. Wow. Yun. Asa na iba? Ba? O, stand up ka nga. Hanapin natin yung iba. Wala na. Nana. Wala na. Ba? Wala na yung iba. Oy, wala na. O, say bye-bye na. Bye-bye. I love you, nanay. Bye-bye. Love you, nanay. Egg. Oh, wala na, oh. Si ate. Bye-bye. Bye-bye. Ay, dito ka harap ka dito. Upo ka dito. Say bye-bye. Bye-bye. No. Panis! Panis kayo! Panis! Yeah. Dod. Do.
Okay. Panis. Bye!